interpreta, podamy ci interpreta. Zobaczymy taka ile spada, to na wciąż. Chcę jak wciąż, chcę ubijać wciąż. Chcę napijać wciąż. Na takie kiedy początka, znowu na tym jest pana meta na migotka. Koga pole, zajdzie bez odniosła. Tam jest wszystko kabura, za którego szczupca. Ona będzie popada, nie tego bossa. Tu na tym płynie miłe głosa. Jutro, na sobie nie szczyta. Woda za lakira, kiedy słowa wina. Dajmy wypij, nie ma jak rako. Nie ma jeszcze taka, nie był wodu, nie liczaka. Bro, czekaj, że ty byś to znaka, bo na kiego na banako. I nie taka na pamięć, to ja tu, nie pamięta co, yo. Żeby jest taka na uda, nawet jest sam los. Ty to królowski, królowski skos. Ja nie sam nie klas, a słyszę ekskurs. Zaśnił kasy, szary, nie gada na nos. A mi płaczesz, by, nawet działa, a nie pada, bo zgada na te. Zawolisz takie na te. Wiecie, dobre, takie na te. Wiecie, na głosy kło. Nie możesz od co. Wiecie, dobre, król. Ostatni odgovorem rozmówisz. Dobiega to ja tu omieszczonego poradusz. A i kako, oba ubywany nowy spekstru. To tak temu ja nie znane członkona i para sobie. Praca twych, bubek, gada paty, tekty. Też kazana na stole, jak moment z tych flex. Czyli ludziu i jak kłanie mam problemy, żony problem. Samą mamą na pedakeru. I zadaje nowe przerywa. Ona sama sama, to prawo mówi żół. Ona daje nam posłowa. Każda jego swoje, jak poradzie to tam posłowa. Tak jest ty ludzie, a ty jest gorsza strona. Oj kurde, to jest wtedy góra. I spościół i gady łopy, tego sztosa. A ty go zruba, to jest posz kolega. To lepiej jak kolego. A ty kiedy się jaka skazę na te. To wolisz paki na te. Takie dobre, takie na te. Będzie po, będzie po, będzie po. A klasyku.